Khrist sungah kong it Zomi muntuam gamtuam a om Khristiante a kuamah khempeuh, tu laitakin ah thu le la zong lamdang mahmah in ah, ahi zongin i nuntaknate Topa a ahih manin ah Topa kiangah nisimin i ki-ap det ding. Kawmkal ah tuni hih bangin ah Pasian thu tangkona tuni Lai Siangtho tawh nei thei dingin ah hun hoih hun pha le hun kilawm hong ngahsak, damna hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko in ah a min siangtho i phat masa hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho John a khan lian 8 a neu 21 panin ah 30 ciang hi a, tua sungah bang mu i hiam cih leh i Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, ka paina ah note nong pai thei kei ding uh hi, ci-in ah Jew mi uliante, Jew mite kiangah na na gen hi. Ka paina ah nong pai thei kei ding uh hi. Kei nong zong ding uh a nong mu kei ding uh hi. Note na mawhna hangun na si ding uh hi, a cih ciangin ah Jew mi uliante lamdang sa mahmah in ah amah le amah kithat ding ahi tam maw ci-in ah ngaihsun uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in, note pen nuailam mi na hi uh a, kei pen tunglam ka hi hi. Note leitung mihing na hi uh a, kei pen leitung mi ka hi kei hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Kei pen leitung mi hi lo hi. Note na si ding uh ka cihna a hangin ah, note in kei nong up lohna hangun ah note na si ding uh hi, ci-a hong gen ka hi hi, ci. Amaute in ah Jesu Messiah Gumpa Topa um lo, nong up lohna hangin ah kei paina nong pai thei lo ding, zong hong mu lo ding, nong up loh manun ah na mawhna hangun note na si ding uh hi, a ci ka hi hi, ci-in ah gen. Tua khit ciangin ah nang kua na hi hiam tua hi leh, ci-in ah a dot ciang, kei pen kong gengen hong thei lo na hi uh hiam? Kei thu tawh na sem lo in ah vantunga om ka Pa thu bek tawh na sem in, ka Pa hong gen teng bek a gen ka hi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a hilhcian suk ciangin ah amaute lak panin ah tampi takin ah Jesu hong um hi, cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih hun laitakin ah Jew mi uliante hi ta leh, Jew-te, Israel mite in ah i Topa Jesu pen sang zo lo in ah, a pa Joseph, a nu Mary hi, lettama pa ta hi, ci-in ah bangbang ahi zongin ah sang zo lo in ah a mawhna zongin thangsiah den hi. Tua hangin na mawhna hangun note na si ding uh hi, Topa Jesu. Mihing Tapa, Pasian Tapa Khrist nong up lohna hangun note na si ding uh a, kei paina note nong pai thei kei ding uh hi, ci-in Topa Jesu in ah teltakin na gen hi. Tua khit ciangin amah in bang gen lai hiam cih leh, ken ah kei deihna bangin ah thu gen loin ka Pa deihna bangin ah thu ka gen hi. Kei deihna bangin gamta loin ka Pa deihna bangin gamta ka hih manin ka Pa tawh kei pumkhat in, ka Pa in hong nusiah ngei hi lo hi, ci-in na na gen hi. Tua ahih manin ei Khristiante, Pasian nasemte hi ta leh, ei deihna sangin ah i Pa Pasian deihna bangin na i sep leh, ei Khristiante i Pa Pasian deihna bangin ah na semin thu i gen leh, Pa Pasian Jesu Khrist in hong ompih tawntung ding hi, cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah amah in ah, amah Pasian hi, Pasian Tapa taktak hi. Amah Khrist Jesu Messiah hi. Ama deihna bangin na khat zong sem lo, ama deihna bangin thu khat zong gen lo hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho, John a khan lian 8 a neu 21 panin ah 30 ciangah teltakin i mu sitset hi. Tua ahih manin Topa Jesu in kei deihna bangin ah thu gen lo, vantunga om ka Pa deihna bangin genin ka sem hi. Hih pen mihing Tapa na khailup khit uh ciangin, a si khit ciang a ci. Singlamteh tungah na khailup khit uh ciang, amah a si khit ciangin note na tel pan ding uh hi, ci-in na vaikhak hi. Tua ahih manin ah a Pa deihna bangin ah na a sepna hangin, Pa Pasian deihna bangin na a sepna hangin ah mi tampi takin amah thei in ah um hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu paina i pai theihna ding, Topa Jesu omna i om theihna ding, i mawhnate kisik kikin Topa Jesu umin ama i deihna bangah i nuntak ding, ama deih thute i gen ding, ama deih loh thute ei mihing deihna tawh Topa Jesu Pa Pasian kai in ah, ei deihna bangin ah Topa Pasian gamtasakte hi loin, Pa Pasian deihna bangin, ka Pa deihna bangin gamta ka hih manin ka Pa in kei hong ompih tawntung hi, a ci mah bangin ah ei zong i Pa Pasian Jesu Khrist Topa deihna bangin ah gamta in ama deih thu bek i gen leh amah in hong ompih tawntung ding a, eite in ah tawntung thaurah a tawntung nopsaknate i ngah bek tham loin mi tampi tak nuntakna i khuavak i puak zo ding hi. Tua ahih man ei Khristian mimal khat ciat Pasian tate, Pasian mi siangthote i ngaihsut ding kisam hi. Tua banah Pasian nasemte in ah Pasian deihna bang bek i gen ding, ei deihna i gen khak loh ding cih i kidop ding. Pasian deihna bang in ah i gamtat ding, i sep ding. Tua pen i phawk det ding. Tua ahih manin ei deihna bang i sep leh upa Kha Siangtho Pasian lungkim lo ding ahih manin kilawhcing ngei lo ding ahih manin ah, tua ciangin ah nuntakna Pa Pasian kiang kitung lo ding a, mawhna sungah om ding hi mawk ahih manin ah, tuni in ah ei deihna bang sem lo zaw in ah Pa Pasian deihna bangin ah gen ding. Pa Pasian deihna bang semin mi tampi takte Topa tuuhuang sungah lutsakin, khamangthang tampi takte manin ah khuamial sunga mite khuavak puak zo in, tawntung nuntakna Topa kiang mi tampi a tun zo dingin, a zakha ngaikha mimal khempeuh tungah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.